межгитге келип намаз къылгъанны хукму. Алимлени кёпчюлюгю уаджибди деген. Кёпчюлюгю. Огъай, алай а суннады, сунна муаккада. Бегип тургъан къаты сюннетди деп айтханла болгъандыла. Сёз ючюн, ол бизни мазхабдача, Абу Ханифадача. Ну, къалай алайда? Къалай алайда? Не тюрлю да межгитде къылгъан бла юйде къылгъан бирчады деп айтхан джер юсюнде бир алим болмагъан. Межгитде да, юйде да хал бирчады деген джокъду аллай. Аллай ангы джокъду, джамагъат. Алай а бюгюнлюк кюнде сен кёрлюксе, эртден намазгъа кел да кёр, сёз ючюн. Келсенг, бир саф толса, альхамдулиллах, Аллахынга махтау. Сора ол себепден, джамагъат, межгитни хакъы бир да уллуду. Межгитден чыгъадыла керти муслиманла, межгитден чыгъадыла керти эр кишиле.